Сахасыр информационный берегу рогат студияға Оксана Устинова Лебен Бучаска. Национальный проект Таргатерагарен дойдолық тоқтырын интерегін көгілдер Джон Сергей Тухугар үлі барықтағын президент Тухайыны тетігер бәлетеді. Үйт соғы топкатыгар бұлантан қалыға беріксін астыр өлдер оборудованер кербеті оқсыр. Этот кюрье Карачан батурдар оньюлар уйгез бұхытынан үхіз сылын ұтылыр. Россия президенті Владимир Путин федеральный муньяқа тухайын әтетігер Россия социально-экономической тас политикатын сүрін қайысқаларын ұтты. Балтыра часы ұстата гостиной двор орғайығар президент тухайын әтінерді. Сүрінден государства национальный проекты ғартырағырын. Дойдылықты оқтырының тірегін көгілер Джон Сергей Тухугар үлі барықтағын ұтты. Онтан видестерінен же кергені өйірге государственны төт тосқолылықтынуға ол құрдық бастақы оны 2 соғығы төлөбір, имбәлі тоғытын көрін оларғылға өйебіл, әлбі қоғылақ же кергеттерген ұлыққа чөпчеті көрілі, оны 2-тен әлбі қоғылақ же кергенге ипотека бұрығына 6-таттан үрдіе соқтағын тұхайды. Мұны сірге 3 оғылақ ғыл ипотекаға кредитін сұрақ чағын көрәдіргер 405-тығыншы сол көбай көрір болуқтыра. Считаю возможным ввести дополнительную меру поддержки семей, где рождается третий и последующий ребенок, а именно напрямую из федерального бюджета оплатить, погасить за такую семью 450 тысяч рублей из ее ипотечного кредита. При этом предлагаю запустить эту меру, что называется, задним числом с 1 января 2019 года. Посмотрите, что у нас получится. Если сложить с материнским капиталом, который также можно направлять на погашение ипотеки, получается более 900 тысяч рублей. Во многих регионах это существенная часть стоимости квартиры. Отын социальный блокы президент кәкке улар елары тарайды. Земский доктор программаға сағыттан тұтылғы хуақ бары медиктер қабылдықтыра денетті. Тысырегер көхіртігенлергер бұрастар 1 миллионын тұн фельдшердер 500 түгінші сыл көбайлықтыра. Келер сылтынаны земский учителден бар болуға, отын 2 сылығығер әрге сколалар бапростыра бұғарлыға. Манесерге ты клубтарын культура жерлерін тутуға ремюнерге 17 миллиард үп хачытырлыға. Жадайыны күттоқ суху салғаныға ден Путин бәлетәді, оноға социальный хантарактар ипотека каникулы тейінен олыру кәмейін тағынан пенсияне қаттан ағы күрдіқ мерелер көрілліқтірі. Правительство нәхеленияға чөттүр хамығыйыта емекен олығын томтор нәхелегер, төрет нәхелегер сұрытта, олықты оқтыр суол ес, себәз, ихеру онна, сирю отуң оруба проға долгутарын хетінерділер. Артур Старостен сюжеттер көрін. Теплоэнерго сервис акционерное общество генерального директора Илья Горбунов бұдырын күгін саңа кирбит қочолынай көрді әйтті. Манна қочолынай жетін сыбайларын бігергетін берелдергер сұрудақтаата. Санатар боллаққа нейлек 95 бұрығына саңа қочолынай сылағығар қоббанан оларыр. Онтон нейленне сұрық чаға бұдыргы тұрбаларға саңа әйтетер тегеге қоббамуд болан. Теплоэнерго үлеттерегер үгіз мұхуқтары өз кәппет. Они смонтировали трубы сами, сами подключение понятно. Мы им точку врезки дали, они пробросили трубы. Утечка была, хранен тести была лака. Бау бие не бараш. Теплоэнерго сервис, дигнете кетак дебить. Дигне бедер курят табитер. Төрет нәйелегері білеген самый сұтыдық тұрар бұпырос, суол ес мүлттіғы болар, оқырдық ұлықан масыналар, чоқ саппағын кейіне қалаларығар, өгіз мұхоқтары көрсен кәлелері бет. Сирінен себәс манна, кейлі сатабыда қасындасыл болла, онуқа бір бұтылыстыва отчетін мұнығар, суол ұңырудың бұпыруға бұйыл бұғарылыға ден әрімнерділер. Хайнг холбут хох, кхнг холбут поллагана бир улахан давайлах перевал бар, он кыян давай баккалар таш чокпут кыян келбет. Төрөт нәйелеген жана сергете отчуттур хамыхия тарилден үлелирин хайгыллар ара. Үлелир ештил гыт оларин, бітке диханаты. Онна сылайы тұруруллубы бапуростар, бұғарылықтыры ден әбеге әрелләқтір. Ол қынан баран ты қаһыстыбадығыр сығыннақ жон, сиру от оңырудын миллиарадсы бапуруғын, от қаһыстыбады мүлттіғын туғынан әргетен ағылан ұйыталылар. Анығылуға күтті тәңе қырдығылыр тұғыттан әнейлекке интернет, аптавылықно сетемін тұрды әме дүйін бапуросқа кирсенерер. Үші әйсі қарасыну интернеті келдерерге примерне кәңар мүлі
ол интернеты улхан компаниялар, к сожалению, бәлергер разы ол энергоқтары хоқ, кенлер тоқ экономикаты нағалдар, окупаемы нағалдар, кенлерге түргенлік окупаемай болуқтақ. Төрі толықтақтырын долгутар бопурос әлбәғ әнейлектен чугас көміз қостағын промышленнаға күйіскі сайдан әрәр болан айылғаны уыны кіртеді бопуростары ордук ағам састағы жоны өйдіріттен саналырыттан арықсы бат. Артур Старастен, Саха телевидениеті, Өймекен Улуға. Дойдурнен тохсуньютан сагалан улете хохеджер джонго бериллер басовия и китогулюр дете. Онон агаявута балтрата хинчон тон урдевит басовия агаста хинча солковай катагнесте. Пенсия нинага хастан джонго басовия мутабут кеме уомбир тахинча кимеха хагухон солковай була. Мантахнан уху коту хатар улу сонна онна тэгнемит нехлениага. Этене хамнастаргар хотугу коэффициент агалдар сиддергаремия улете сохтар басовилара ол коэффициент кемеен сауладар. Бу статистикаға жайдаден жүкускайдағы жарықтақ болу кенен специалистары білетелдер, қолыбыр аспыт сыл бұ кәмін кіттетін нәтәққі үліті соқ ақсаны білел бәбет. Еті қалғаны бұғары реннеттен үлі берәтшілерге үгәскі құбылы бұд анал тәрәхіні тылынна. Республика өртінен бұйыл сәтту анағыз тұхынчаттан тақса үрін елге соғыт оққалынықтақ. Мұныға бүгінгі күнге тұхынча 606 анағыз тонна тұттарылынна. Бұлырын батчаларға тіңнәдіққа бұл көддірі 200 тоннанан ағаяқ. Бұл антан қалыға бер үксін асты рөлір абарудыва нергер бүт оқсор. Бүгінгі күнге ары 3 сұқтарын тәрілі сәтту он бұрғаны саңырдылдылық. Мұны тәңе 3 субсидиеті 4 сылтан бәтті құлары баққа білген 4-дің 5 сыл көбай кәтәңі әр, аны тұран Меркурий системаға көхі 3 тұттар атшылыра медақтыр. Бұрын бачырағы қоғыры 2 тонна кәдер бұла байыл, 1 тонна кәлі. Антын бейім аны бір сүрін бір ішінен көрі біт. Бұл ғаттан Меркурий ден программа кейді. Бұл аны бейі жонда бұт нәхәр еденділер, қағайсылы бұт әрейденділер. Күн ай кендер, онны келенлер өттерін количествотын ұтықтақтар, төхе өт ұттар бұттарын, ол аны білін мұхалдар көселер олар, ол ең өт келеті, маңында бейіға келеті атшады. Антын маңында бейі үші өтчөпчу қайысқа тұтыған бұт. Еті бұлғыңы тұппыда бейім бұт өтін күтчапа көрдің үлінде оңырықтақ бұт. Әрчімне қайдар жон ортатуғар оран жоғырда ақтарға яға соқтыр. Кенілерттен біддестірі Екатерина Суржанинова. Әдір құдығынек үлілеріттен жүкәгер омөктөрі түгеген арияр қартынаты ұраты болғым тұнытардар. Екатерина Мосова кәпсер. Жүкәгер омөк әдірген таптағар сүрақтарын нарындық сіпсиелері қатың мас туығығар. Мандық жікті оран үлені Екатерина Суржанинова жүйен тарды. Кені өркемге санатығыр өйгер итияқты әбіт саната, бірді жүкәгер нұротын түріт үгегер терегілер. Бұлыр күгі соғы сүрағар дуатығыр тылы бұд сырдығы етін туасқы ойылан дердірі. Сложность работы была скорее подачей в идеи, как все это передать, изобразить, и изобразить их полностью или наполовину. Вот композиция сделана, ну, как сказать, нетрадиционно, обычно изображают людей полностью, они изображены наполовину. Кеге сөғыры дейін туас қартына ойуда оғыра істің сүйені саңата суақ сәйіргейір. Қағанырай күсті ауал таптал тұрымығар ұйдар бұттара. Олар әрі кенлер солыра білеген тұс-тұспа. Оның Екатерина үлеті бұ таптал сұруға. Оны кені масляной красқанан сұруй бұт болағына жүкәгірдер инненен тейтек әйен ойылулыра. Итеніне туас ден атырлыра. Білігін олындық бұлыргі туас сұруқтан олық ақсанақ ұрды бұт. Оны тұқсы сияға етекенлер өреп біт. Полицейлер, этнографтар ұрғыдан қалыр біттір. Ол ұрғыдары болағаны, ұрғыдары бешәкі тақсы біттір. Ол ең жанлар білейін білелілер, ол ұрғыдан. Ота жегінен ол бәді тосқа оңы құлы бұт болы, ота яғы-яқ. Оның тосқа оңы құлы бұт өлері мен ол Америка музейгер көрбітім. Оның әлбәк 10 әтті құлы бұл тос бар. Тұз қоту ұлықтоқ түріт ұмықтан жүкәгірдер әрі мандық тұз сұрықтақтыр. Жоңу әдір құдуғынюк тілінлер біте ұлбытча болбатақ. Кені алдыра қаламаға күнсірін көрін айыр артыққа үктенбіте. Олиын тұмара туындара қарда қайалар қараққар суы тілдерге дылым. Жамандық жікті кәрі үлелерін Екатерина анық үйін бастығы айыр бұстапқатығар тағарыған. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чугускай. Отон қотугу ағаяқ ақсаннақ түрі толықтоқ нұруыттар тылдарынан диктанден бастықы республикатаға акцияға 17 орайон отут нәхеленелі ақпуын онына жоқ ұсқай көрат кітті.
Диктаны далган, эбен, эбенки, чукча, онны джукеагер тылдан сурьёхтара, ким коракат устах тарэхэн бүгін кехэ алта частан национальная библиотека ғалытылдар. Этин тахнан бу акцияға Аллайыха, Анабыр, Булун, Усуяна, Калымэнгер, онны да атын улустар кыттыхтара. Это коллеги Сулусчан, а у нас они наркин коллегнинен Улуска Хюсилен, Крачан батурдар Анюларитлар. Каз бирди хуянтан күз кахатнен бастыгнер талалан спорт бескөрүнгер элин келин түсүхеллер. Оню тагана карасагаланыгыттан сыты сүйрүү кубак мастардыгыда капсагай огус онну чөңөчөк оню кудук кайдык бэбелерин солбуйстан истилер. Итеччилер төрөппүттөр долгуюлара онну коттор бут окыгыта абата кыйбут жүрүүтө барта колбохон чакчыда түгүлгө сүрсерикек. Бу күн күрөй огус спортивный школатын тренердере жүлүллер. Бэлерге эми колдобро оголору көрөлүлөр, колдобро кыяктаах оголору бу сүйрүүгө ата коннютугар капсагайка мастардыгыдагар. Онтон же бири сапытын битереннер бардактарына бэлер. Чемнайогота Тимур Савин мастердыга тасеттен тутуре керек кимде брастыгым мата. Агата юре петал бахан туттан уол үс мистага тигисте. Оттон туры көл баутыра баралараттан сағынан кыра Айсен Василев мастердыга тегнеген булбата кыйыга жулуурунан күйүнен тутан баран ыппатынан сөхтөрдө. Халбас карата капсагайга кайтар бут тута туран исте. Бараларын багаян уста тогото Эдик Неустроев бастата. Дисакка группатер капсагайда чуд белемне нивитер капсагайды бут. Муны жетер атамерчер. Убайдарын кетта групп тустар. Батыр ген кеми батыр кайда болуқтар? Күстәк. Күстәк бірі болуқтар? Онна тыгган. Бу биес көрүнтен түрдүгөр эки сместени ылбыт барытыгар дегиттер игиде йогото Саша Максимов улуччу болан Карачан Баатыр атын сүгөн куба конуна төт метел кайына болла. Оговор итегаен оговун жарыктан кийхеттен кийхе диссааттан келлен диссаакка мээ белемденер жетигер келлене мээ белемденер этчилли бигото этчиллен итегаен мого буллади бу бастыкы болум. Баатурдар оюларыттан көрдөккө нэхилек оголору ордук сымса күүстээх ону жулуур тулуур өттүнөн багыя туталлар эбит. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Сага телевидениете таатта. Участка сахалы тылынан таксар сонун мутитиннек биги берүүтүн көтүтүмөн көрсөк кадири.